يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك باليأس مما في أيدي الناس وإياك والطمع فإنه الفقر الحاضر وصلي صلاة مودع وإياك وما يعتذر منه. عليك باليأس مما في أيدي الناس, dan hendaknya kamu melazimi rasa putus asa dengan apa yang ada di tangan manusia, yang dimiliki manusia. Artinya jangan minta-minta kepada manusia. Jadikan kamu orang yang sekiranya putus asa harapan daripada manusia, tapi berharap tetap kepada Allah. Karena ketika kamu tidak mengganggu daripada hak milik manusia, maka mereka akan cinta kepada kamu. Dan jika kamu tadi itu selalu berharap kepada Allah, maka Allah semakin cinta kepada kamu. Kebalikan. Karena itu Rasulullah bersabda, izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fi ma fi aidin nas yuhibbakan nas. Zuhudlah kamu dalam urusan dunia, Allah akan cinta kepada kamu. Rezekinya lancar, kaya bisa, tapi dia tidak mau kaya. Wah, ini Allah cintai. Dia dapat banyak harta, dia bisa menyimpan harta dari itu, tapi dia lebih pentingkan untuk sedekah. Allah akan cinta kepada dia. Zuhud di dunia akan menghasilkan cinta Allah kepada itu hamba. Kalau hamba cinta kepada Allah wajib, tapi kalau Allah yang cinta kepada hamba, itulah yang hebat. Zuhud daripada apa yang dimiliki manusia, kamu tidak mengganggu mereka. Mereka tidak merasa kamu rugikan, tidak kamu usik, tidak kamu ganggu, tidak kamu kurangi hartanya, kamu akan dicintai oleh manusia. Wazad mimma fi aidin nas yuhibbukan nas. Subhanallah. Beda ya. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala sama manusia, kalau manusia itu kalau yus'alu yaghdabu, kalau Allah hina yus'alu yuhibbu. Manusia itu kalau dimintai terus marah dia. Kalau Allah semakin dimintai semakin cinta Allah Subhanahu wa taala. Wasalil ladzi babuhu la yuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunai adam hina yus'alu yaghdabu, dibilang. Wa iyyaka wat tama', dan hati-hatilah kamu dengan sifat tama'. Tama' itu ada yang mahmud, ada tama' yang madmum. Kalau at-tama' minallah, dia tadi itu selalu berharap dari Allah, itu akan menghasilkan diri kamu selalu tadzallul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu berharap kepada Allah, itu adalah terpuji. Tapi kalau sudah tomak kepada
manusia tamak kepada dunia ini akan menghasilkan dzil fid darain. Dia di dunia akan hina dan nanti di akhirat akan hina. Kenapa? Karena at-tama' itu adalah asal hubbid dunya, wa hubbud dunya itu adalah ra'sul khati'ah. Ra'sul hubbid dunya huwa at-tama'. Serakah, enggak pernah dia tadi itu merasa kenyang. Selalu ingin terus tambah-tambah. Karena itu jangan sampai tamak dalam urusan dunia. Dibilang orang yang nyari dunia dan tamak ini, talibud dunya kasyaribi ma'il bahar, kullama izdada syurban izdada atsya. Orang yang selalu semangat dan tamak dalam urusan dunia ini seperti minum air laut. Dia pingin seger dengan minum tadi, tapi air laut nggak bisa menyegarkan. Semakin banyak dia minum, semakin dia kehausan, semakin kering tenggorokannya. Nanti lihat orang yang sudah tamak dalam urusan dunia, sebetulnya dia punya duit masalah sekian miliar, cukup sampai akhir umurnya untuk biaya hidupnya. Tapi izdada atsyah, tambah kurang terus begitu, hatta yamut bighairi amal, sampai dia mati tanpa dia beramal nantinya. Dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, sinfan la yashba'an, dua golongan manusia ini tidak punya kenyang, selalu kekurangan. Talibud dunya wa talibul ilm. Yang nyari dunia itu tambah tua tambah semangat loh, tambah tua tambah semangat. Kalau perlu sudah diinfus, masih urusan dunia. Wa talibul ilm, dan orang yang mencari ilmu, tambah tua tambah dia menggali ilmu, tambah dia. Nah, kalau yang satu, yang pertama itu madmum, yang kedua ini mahmud. Karena itu iya kawat tamak, hati-hati dengan tamak tadi itu. Tamak ini akan membuat kamu hina di dunia dan hina nanti ada di akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Baik. At-tama' fa innahu al-fagrul hadir, karena sesungguhnya tamak itu adalah kefagiran yang nyata, yang datang, yang ada. Sekalipun jumlah materi hartanya dia itu kalau dihitung banyak, tapi kalau dia jadi tami', orang yang tamak, subhanallah, dia seperti orang yang fagir. Ini kalau nggak nipu sedikit, nggak akan mendapatkan keuntungan yang besar ini. Kalau kita tidak nyeleweng sedikit, kehilangan keuntungan yang besar. At-tama' wal fagrul hadir, dia jumlah hartanya banyak tapi dia tidak menilai itu banyak, masih kurang, masih kurang. Karena itu dikatakan wat tama' junun, sifat tamak itu gila. Kadang-kadang keuntungan yang tidak seberapa dibandingkan dengan jumlah hartanya dia, untuk mendapatkan itu dia harus menghinakan dirinya, akan siap. Subhanallah. Wat tama' junun. Karena itu jangan menjadi orang yang demikian, jadilah orang yang zuhud di dunia. Perkara rezeki itu dapat banyak dan sedikitnya itu bukan bergantung dengan usaha, tapi itu sudah menjadi ketentuan Allah, sudah menjadi keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti akan kita bahas. Setelah kita menjadi orang yang tidak mengganggu hartanya manusia dan kita menjadi orang yang tidak tamak dalam urusan dunia,
Maka Nabi menyatakan kalau ibadah, sholli sholata muaddi, sholatlah sholat orang yang berpisahan. Yani ij'ar atau istash'ir anna sholataka akhira sholatin tusolliha. Kamu harus punya perasaan bahwa sekarang ini sholat terakhir yang kamu kerjakan. Gimana kalau sholat terakhir? Sebentar lagi mati. Maka kamu akan jadikan sholat itu istimewa. Kamu tidak akan jadikan sholat itu lupa di dalamnya, tapi dengan hadiral galab dan khasy'al jawarih. Hatinya hadir, seluruh anggota badannya khusyuk. Kenapa? Sholat muaddi, sholat perpisahan. Gimana orang kalau mau berpisah meninggalkan Mekah, Ka'bah itu terus dipandang, diciumi sambil menangis, memohon kepada Allah untuk bisa melihat kembali selamat dalam perjalanannya. Gimana kalau ente kalau sholat terakhir, ente seharusnya menangis, mohon sebentar lagi ente mati, mudah-mudahan perjalanan anak ke akhirat selamat dan seterusnya dan seterusnya. Sholli sholata muaddi. Tapi ketika kamu merasa panjang umur lagi, sholatnya acak-acakan. Setiap kamu sholat, jadikan sholat itu, rasakan, buat dalam hati kamu, sholat itu adalah sholat yang terakhir yang kamu kerjakan, sehingga setiap sholat adalah istimewa bagi kamu. Gimana kalau ada seorang tua misalnya mau berpisah dengan anaknya, mau keluar negeri atau yang lainnya, dicium habis-habisan, dipeluk erat-erat, didoakan, kemudian perjalanannya didoakan, kemudian yang mau berangkat juga begitu, minta doa supaya selamat. Kalau kita sholat yang terakhir, doa kepada Allah supaya selamat, kemudian mungkin minta doa sama orang tua, minta doa sama keluarga supaya perjalanannya menuju akhirat selamat, risikonya lebih besar. Sholli sholata muaddi'. Wa iyyaka wa ma yu'tadharu minhu, aigu anfusakum al-kalam fi ma yuhwij ilal i'tidar. Hati-hatilah kamu daripada yang tidak berguna dari ucapan, apalagi perbuatan. Kalau ngomong itu yang sekiranya diperlukan dan dibutuhkan ucapan kamu, kalau enggak diem. Apalagi perbuatan, jangan kamu melakukan perbuatan atau tulisan kecuali yang memang dibutuhkan, yang ada alasan yang jelas. Kalau enggak, udahlah, jangan nulis ini. Kenapa? Setiap huruf yang kamu tulis akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Jangan ngomong. Kenapa? Setiap kata yang kamu ucapkan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Ma yalfidu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Jangan kamu bergerak. Kenapa? Setiap gerakan kamu itu akan dipertanggungjawabkan. Yang halal dihisab, yang haram risikonya diadab. Karena itu jangan kamu mencari-cari yang tidak kamu butuhkan. Apalagi urusan duniawi. Kalau ente pergi ke pasar untuk ma yu'tadharu minhu, memang kamu itu membutuhkan, untuk yang kamu butuhkan, kamu perlukan untuk keluarga kamu dan lainnya, maka kamu terhitung pahala. Tapi kalau sudah ada, apa perlunya? Long masjidnya buka, Qurannya juga ada, majlisnya juga ada. Apa? Untuk apa ini? Ini akan dihisab nanti dari kiamat. Wa iyyaka wa ma yu'tadharu minhu. Hati-hati. Artinya kurangi semua kesibukan, kurangi semua ucapan, kurangi semua perbuatan kecuali perbuatan yang kamu butuhkan. Lu enak jadinya. Kamu itu kalau membuat kamar mandi untuk apa? Untuk menunaikan hajat, melaksanakan hajat, li qada'i hajah. Kira-kira kalau tidak ada hajatnya, masuk kamar mandi? Nggak mungkin masuk kamar mandi. Terasa kencing, masuk kamar mandi. Terasa mau berak, masuk kamar mandi. Mau mandi, masuk kamar
kamar mandi. Begitulah urusan duniawi. Kamu boleh sediakan toko, kamu boleh sediakan gudang, kamu boleh sediakan itu, tapi itu semuanya lil hajah, untuk hajatnya ente. Kalau nggak ada perlunya, jangan masuk ke situ. Jangan masuk ke situ. Masuklah kamu untuk urusan duniamu, kadukhulika ila baitil khala. La tadkhul illa li haja, idan qadatil haja takhruj minhu. Jadikan kamu dalam urusan dunia seperti masuk ke WC-nya kamu. Masuk untuk hajat, selesai hajat cepat keluar, selesai, khalas. Cari itu dunia untuk kebutuhan, setelah dapat kebutuhan keluar. Nggak ada perlunya masuk baitul khala. Majnun wa tama' junun. Iktikaf ada di situ aksar daripada iktikaf ada di bait, ada di manzil. Tinggal ada di baitul khala lebih banyak daripada ada di WC, lebih banyak daripada ada di rumah, lebih banyak daripada ada di masjid. Urusan duniawi lebih banyak daripada zikrullah, daripada ibadah kepada Allah. At-tama' junun. Nah, karena itu silahkan mencari dunia untuk cari kebutuhan. Loh, perkara nanti Allah kasih lebih daripada kebutuhan, alhamdulillah, berarti kesempatan bisa kamu meraih pahala tambahan daripada dunia kamu untuk zat li akhiratikum, sebagai bekal untuk akhirat kamu. Begitu seharusnya prinsip dalam kehidupan ini. Sehingga manfaat, hidup ini manfaat. Jangan terlena. Isyil faraq bainal mu'min wal kufar. Apa bedanya orang mukmin dengan orang kafir kalau memang bekerja itu hanya sekedar untuk menghitung banyaknya materi? Apa bedanya? Yang pergi ke pasar orang yang mukmin, yang menjadi pengikutnya Rasulullah, sama dengan yang kafir yang menyembah berhala itu. Apa bedanya itu? Kalau hanya li jam'il hutam, li jam'il madda, untuk mengumpulkan dunia, untuk mengumpulkan fulus, untuk mengumpulkan itu, apa bedanya? Lah, orang mukmin tidak. Dia bekerja, tapi dia bekerja tadi itu dengan niat untuk menggunakan hasil kerjanya mendapat ridha Allah, membantu dia dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hasil kerjanya untuk bekal untuk akhiratnya. Begitu orang mukmin, lain dengan orang kafir. Kenapa? Orang kafir ini jannahnya di dunia, surganya ada di dunia. Dia akan menyulap dunia yang hina ini, bagaimana dengan hartanya dijadikan rumah yang megah, dijadikan kendaraan yang mewah, dia akan jadikan seperti surga. Tapi orang mukmin tidak. Apanya mau disulap dunia ini? Si jenuh. Dunia ini adalah penjaranya dia. Walaupun jerujinya nanti buat emas, nggak akan kerasan nanti. Walaupun inti buatkan AC ada di situ, percuma. Ini adalah sijnuh. Karena itu Nabi menyatakan ad-dunya la tasfu li mu'min wa kaifa wa hiya sijnuhu wa bala'u. Dunia ini tidak akan bisa membuat bahagia orang mukmin. Mana mungkin. Sekalipun itu adalah, waduh, ini penjara di Amerika. Ada yang punya cita-cita masuk penjara di Amerika sana. Diceritakan hebat penjaranya itu, ada babutnya. Nggak ada. Mahat yatamanna dukhulus sijin. Nggak ada orang berharap masuk sijin. Begitulah orang mukmin. Dia tidak tertarik dengan urusan dunia. Kenapa? Karena dunia ini sijin dan balak bagi dia. Karena itu orang mukmin itu, dia berharap bebas daripada sijin ini, bebas daripada urusan duniawi. Artinya dia itu yang harapkan, kalau orang ada di penjara, dia selalu menghitung hatinya, menghitung harinya, kapan ya waktu bebas sana. Kenapa? Yang dia harapkan akan kembali ke tempat tinggalnya. Begitulah mukmin. Mukmin ini menghitung, ya Allah, anak ini semakin dekat ini bebas daripada dunia. Kenapa? Kembali ke hadirat Allah, kembali ke surga Allah Subhanahu wa taala. Begitulah orang mukmin tadi itu. Nah, karena itu sekali lagi, jangan kita terperangkap dalam hubbud dunia, cinta dunia.
karena dengan cinta dunia segala cara nanti, yang penting kaya, yang penting duit banyak, hatta dengan cara yang diharamkan oleh Allah, walau bil kabair, walaupun dengan dosa besar nantinya. Dan ra'su hubbid dunia at-tama', ya, asal usul daripada hubbud dunia adalah kalau orang tadi itu menjadi orang yang tamak, serakah. Dan kalau kepingin kamu tadi itu dicintai oleh Allah, tinggalkan ini tamak, zuhud di dalam dunia. Kalau kamu ingin dicintai manusia, jadilah orang yang zuhud dengan apa yang dimiliki oleh manusia, sehingga makbulun indallah wa makbulun indan nas, kamu menjadi orang yang diterima oleh Allah dan diterima oleh manusia. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه. بعثت لجيران العكيك تحيتي وأودعتها ريح الصباحين هابتي سحيرا وقد مرت علي فحركت فؤادي كتحريك الغصون الرتيبة وأهدد لروحي نفكة أنبرية من الحي فاشتاقت لقرب الأحبة وحنت لتذكر الليالي التي خلت لنا بينها تلك الربوع الأنيسة وإخوان صدق أوحش القلب بعدهم فلله ما لقيت من حر فرقتي دياري نأت أن دورهم وتباعدت منازلنا لا عن قلاء وجافوة على الحرص مني أن أراهم ومنهم فما سمحت يمنى الزمان بمنيتي فما بعدهم عني ولا البعد عنهم بحال اختيار بل بقهر مشيئتي وحكم إله العالمين منافذ على كل حال والرضا خير غنيتي به تنجلي عنا الهموم إذا طرات وتسري به عنا الغموم الملمة
وكم حادث قد ضاق متسع الفضاء علي به فانزاح منه بخاطرتي أحبة قلبي هل لأيامنا التي تقضت بذات الباني إذن براجعتي اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فكهنا وفكه لنا وقرابات لنا في ديننا للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخل اتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل تهدينا واغفر واستر أنت أكرم من ستار وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسن. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله. الفاتحة لحضرة رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم من أرواح وأخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه ثم لحضرة رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله والتابعين وتابعيهم من تبعهم بأحسن دين ثم لا سلم جل الله أحمد بن عيسى وابن عبد الله وعلي بن عبد الله علي بن عبد الخالق قسم ولسيد العظم الفقيه المقدم محمد بن علي بن سادتنا الأبي عالم الغير ما أخواني وعن علي محمد مولى الدبيلة والمقدم مثل عبد الرحمن السقاف وأوسر أبو بكر السكران وابن علي وشهاب والجد بن مولى عبد الله العيسى الأكبر وابن أبو بكر المحضر علوي بن عبد الرحمن أحمد بن علي صبريم الشيخ محمد جمال الله محمد مولى عيليد فخروجي شوباك بن سالم عقيل بن سالم عبد الرحمن محمد بن العرش يوسف بن عبد الحسن وابن عمر أحمد بن محمد الحبشي صاحب الشعبي قبل ربنا شاف عبد القادر الجيلاني ثم إلى أئمة المجتهدين ومفسرين ومحدثين وفقهاء والعلماء العاملين وطاعة الجمعين عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الوارث بن شاد وغيث عباد الحب وحداد عبد الله بن سليمان طاهر وأخي طاهر ثم رحب علي بن محمد بن حسن الحبشي حجة الإسلام بحامد محمد بن أحمد الغزالي ثم الحبيب عبد الله ثم كافة الأولياء صلى الله عليه وسلم أرواحهم من مشارق الأرض من غربها خصوصا أولياء تسعة وأولياء البلدة ثم الأوروس صاحب الحضر المقام الحبيب جعفر بن شيخ السقاف سيد الوالد السقاف وأصول ما فرعيمة ثم ومن حضر بهذا المجلس سابقا ولاحقا ثم إلى روح سريدة وأن الله تغشاها بالرحمة المغفرة ويشفي على ولد باقر بن حسين الهدار ويجعل الجنين من طلحة أحسن طلحة يجعل ذخيرة لوالديها وأن الله سبحانه وتعالى يغفر لوالدينا ولكم أمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين. الله تغشاهم بالمغفرة وبركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ويسلمنا وإياهم من عذاب النيران ويشيرنا وإياهم في زمرة سيدي ولد عدنان وأن الله سبحانه وتعالى فد علينا وعليكم الإيمان والإسلام يحيينا عليهما
ويتوفانا عليهما بعد عمر طويل في طاعته بلطف وعافية، ويحفظنا وإياكم من جميع الأذيات والبليات والعاهات والأمراض والأسقام والفتن والمحن ما ظهر وما بطن، ويطيل عمرنا وعمركم في طاعة الله، وفقنا وإياكم لمرضاته، وجعلنا وإياكم من عبادته وطاعته وعلى هديه يكون صالحة، وما نهى السلف وما نهى الآباء في مثل رجال نويناها ما قصدوا قصدنا ما طلبوا طلبنا، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله العالمين. يا سيدي